खुलुमखा te lamso norok jotono no borok kubui kahini channel o channel tinrok khanai manai sekal mutai berasa raja rani rongni belai kini masingsa kahini rok norong ni thani bo obo hai kuno kahini tongkhangkai ang bai share khaimano ang try khainai abono kubui hagen wansugoi upload khainai bagai ani Instagram, WhatsApp, tei Gmail ni link ang video ni tolao description o dirwana norok ayang ti thangai ang bai contact khlaimano tini ni kahini ang tuwi phaika belai no kasamo bo ani dabrani dol ni kahini obo dabrani dol ni bini bumung tang ro salia sengkhai no kaisa mungma phanai bono bini mung oro seng o kahini o bini mung no seng rika Ramesh hingkai phaiti Ramesh ni kahini seng tabo khana laisinai phaiti hingkai seng tabo Ramesh ni kothoma no khana laisinai ta Ramesh khoroksa kwrwi borok bini income ni bo kono source kwrwi agi chini borok ba bahai deba chini dadu song chini nana song kono income ni source kwrwi rang poisa ni phaina lama kwrwi hingkai atui bolong roko je mwkhwtwng rok mano borok no bazar baro kisa kisa phaleinai je rang mama bai mairum rok paisa jago ta borok ba hingkai chini o Ramesh bo haino bobo salokai buni nogo kamrok tonghangka kisa misa khaio hingkai sarik sanjao hingkhangke je mwkhwtwng manmani mwkhwtwng bolte muya jorok khai muya rok obo hai gilama mwkhwtwng kwrwi deba hingkai obo hai rok mwkhwtwng tlangwi bazaro thang phalio ta hingkai je rang mama bai abo bai khai go nokni mairum rok obo hai rok gilama jeta bini nangmani manui obo hai rok paito ta salsa ke obo haino te bini nogo sap sap tongo obo sai khnarwana bini ama bini babu tei bini kokoi chelama sa tongo bo bini logio bini kokoi no waseu tlang thango waseu bini babu no tlang thango obo haita kumfru bo saichung thango hingkai bini o bazar bai mane boje jaga mwkhwtwng phalio ta obo bai bini nok kisa challaio hingkai o lama kani khijaro je bini nok bai je bazar ni lama ni kani khijaro kaisa obo hai lama tongo je buini khuk tui khwnao ta borok ba girogo je o lama o sikri jago horom mwsa mayung phaio obo hai kai borok bo buini khuk tui khwnao te borok bo cherai chimi khnai phaio ta agini haikeno tini bo chini takuk Ramesh bo bini mwkhwtwng rok je phaljaknai mwkhwtwng rok tuinai bazaro thangata mwkhwtwng rok phalna hinui tini khai bo saichung ma thangsio bini kokoi bo thangmalia bini logo gap thangmalia bo tini saichung ma thangsio thangei bo bazaro thang achoi kata mwkhwtwng phalna bagai hingkai bazar bo kono somoi cholio kono somoi bisi bisi paijago kono somoi ba kisa misa paijago obo hai rok ta hingkai o dino khai bini mwkhwtwng bo aswk paijak raiya bobo try khaika je mwkhwtwng tui haimani jotono phalui nogo thana hinui nai bo nasing kata tekisa jora tongkhangkele tekisa sa kun paijakano obo hai hinui nasingmang kisa tini khai lerui thakata agi je taimo thango o taimo thangmalia bo tini kisa lerui thangka hingkai mwkhwtwng rok pan paijak dia je phalmani o rang baino nok ni bagui mungsaswk mui kothok mangso rok puno arok puno kata agini borok rok bo tam paia nangba berma rok mairum rok obo no ta paia nango
te mui kothok sana hangkangke bazar thangke paitu obo hairong ta pias rok te to nogon manbayo hingkai bo dino kai o mui kothok sana hininai mangso rok aro obo hai paikata agini borok ba gori rok kanjaya mobile rok krei hingkai bo saimali eta ler thangmani bo kai saiman tongo je lerui thangka hininai kintu busorok tam ka borok bo sia bo jotron dati no thangpai beyuta o bazar ni tangge hingangke o jagao o lama o bo jotron kirijak bela abagai dati jotono bazar khainai thangpai beyo hingka boka ba mukhutung teksasuk phal kalangani hini nasing tomaba kisa lerui thaka tini kheba te tamle khaijana no to thana ngai bobo je phalbaya mukhutung no thamoginai borwana rikata bin no thana bagai bo thangmang lama bo kebno malaliya bo joto sit dakti thangpai bekha tini kha bole ri thangma bagai bo kebno lama malaliya ta bono engkai thangmang o jaga malanyang kata bukai o je boni khukti khnai pemani borok cherai function simi khnai pemani o bolong lama malanyang kata bo to saijung no segal khungsa gabin bukhao bo kisam se kirima tongo saijung ble horbo ungkha ba kisam se kirima hapta bin bukhao bo abono wansung nai bo doti khaino thang tongma jorao uklok te bin mungno rengei masa borong ni hingkata ramesh abai hininai engkai bobo uklok na haya wonyo oboni ansari kha ni faidi thalaina nogono oba hinani ansari kata engkai bobo khorang ka siniwo apun borok kai chong maeta bo sabo bongkha bo taku bongkha oba hini chong maeta khorang kai sini mahai oba hai ingjauta engkai fasto kai dokunu kok salaliya borok thamang olokai chini taku ramesh oborong sengkata takuk nangle tamrok pai tuka angle tini wansuk tongmani ang simisi sajung thana nanga nang lamatei horbong thaka haipun nang bai malari khaba jaka kani kok salai thangmano obai ni sengkata bokai o je borong ni nai borong no ga borok sakang bare to chupchap nong toka ulo hanggang kai bono ni hinai borok sakata ang kunu paya nini thane je tongmani oba baji tini ang mai chana hin tongo oba hinai ayang temasani oti answer kata gabo basak kun masuk ya okok rona sak serius nah ya normal kok rona sak serius nah bahaya ba engkai kok salate thalaika bobo bin bumong bo sengjaya ta jinta horames bo o je bonon hinani bumung rok sengjaya te boroni bo hindogo sengjaya ta ulo at kacha bin bakhao kaisa mutu mandika obai sengnani mutu mudika ta ka bo sengkata takung ni parale boroni ingka bo jaga ningka obai sengkata engkai ayang parni borok sakata ani nok orono ang nono nasing tongmani obai hinai answer paikata ayang parni afurga bo kisa misa kirima isa hapta bin bukha bising bo kisa kirima hapkata bin sago bo haipun bo kun saliya bo ekdom kirima bai nogo thangna doma bai kisa bini cycle no speed ke chalo kata olokai bin bakhawo kisa wansum mumphakya agi khai o lamano par khanyani bisi somoi nangya bula tini kai asuk phan ke chalo buse mo lamano par khaimi ang toka oba haja
je jaga agi bo o lamono 10 minute par khayo tinike bo 40 minute baise par khaimi angi tongkha o bhai angi tongkha bin logi bo tei cycle bo tam jani belai phan kai chalok bose speeding ya doyang o bhai angi tongkha bin logi bo jemon bini ukologo 4-5 jon borok asukjak hai hilik ngi tongkha bo phan kai chalok bose par khaimi angi tongkha lamono doti khai obo haikai thangmang bin bukhao te wansung phaikata gilama purukai bin logi je phai tongo obo sababo ongkha bo saisi mayako ukologo bona hana musung bo andra gondra ni bagi kunchi nugya je tali pohor tongo bai kisa misa no prai bo ngai obo banyo bo ukolog na hana musung bo ngai kisa na hana kata ngai keu krai bini logi je phai tongo segal chalangma kisa shobdo kman tongo bo ayang bo todra gorobin hanai mane keu krai ta bin logi bo apurga bo te kisa kirim hab ka bin sago bin logi to kok sai phai tongo bin logi no nahar nai male kep sikrui bo ukologo nahar nai mane kep sikri ta bin logi bo apurga bin bukhao te kirim hab ka bote bo sekal dari ke chalo kata apurga to funo se bo o lamono par khasi me huta bo je sik phan kai chalogo o lama te logo obo hayemi tongo ta bin logi bo kintu abono saike man tongo haibono asuk khel khaije ta bo ko no je bin logi bo brasa sigir tong ni obo haru kun khel khaije ko ta bo kiri khe tongo bin bukha bising go ngai obo haike no phaimang apurga bo lengja khata phan ga sekal chalok tongo bo saradin kam ro khaijak ngai mukujang rogo halai ekoni dogano nogo kifil nangaba kisa misa ba lengja khata bo obo haini nai kisa slung dinai ukolog te san hanai kata bo ukologo apurkai o te masa bin logi sekal chalok phai tongnai haikai bo je sau khana mani bo kuri kha ngai ba apurkai tep kiri kha ngai ukologo masa boya mangni boya maktham mukhang bo nugya dukhan kolok buah kolok kai bono refre kai phai tongo o bhai kisa misang hur kata bo apurkai bo kiri unai te ban silia ini nai bini sekal no te speed ka chalo ka apurkai bo apurkai kiri jaso kata bo saiman thaka bin logi je tongnai bo kuno borok ya nai ngai aje ukologo bono refrek phainai borok bo bini mung khui no bono refrek gi phayuta chini taku gramais bo je phan toksak sekal chaloka haipa no se a ukologo je refrek phainai borok no bo ukologo khiwi malia bo je suk do bono refrek nai rok te bo phat kai bini gana phai bono romna nayuta ngai o jorawo chini taku gramais bo te kun khanya lama krei kha bo kirimang mane bo kirijamang sekal bai kalai thaka bo mane lama ni baireo kalai thaka ukologo bo naharo sekalo phan ga chalo gongkai bini balance kari khata abai kai kalai bo leng thaka daron aboni pore tamuka bo saisi malia ulo hangkangke bin jepur mukol khuloka bo apurga boni bini nogoma khata ingana o bini ma bin babu te bini kugui ulokai bo sangkata ang nogo bodi kai sokai ka sahinai ngai bin babu sawa apurkai nung uskango horo bazar ni phaimani
lesu ga hangka hangkai jengbo wanawi nini kagui bai o lama jora phono no nasokna hini thangmani nono o bolong lamani ha kinaro je jaga bolong lama payo obo kinaro bono mangkhata khedo klaijak lenjak aborka bo wana jakhata usu kango hangkai bo 2 din pura lengjak lumjak khasia obo haikai bisinao klaijak tabo aborka bin masong bono sengkara tamung khai tamro ungkha nang tangyari ke leng tongkha aborka bo joto kongno bin ma babu sono sabai kata hingke u last bo jefru kalaya kuni lengya sekang o tinchona je bini ukologo je phainai bini kana phainai bono asaka mokol korokor kana sika abagai bo lengi thakata bono tambagi refrek jaka himale bini bego u je mui kothok je mang sorok hindi tok bahan phone hindi a phone hindi obono nuguse o je mak tham bono refrek nai burasa abo janani himine se bono refrek ma koklai siuta borkai bahai manja khanata sini taku ramesh ni kothama tini sugjarano norok khanai bahai nangjak baikha comment khai sabai di belai no hambai video no choya sak nai tongma bagai